Барыгытын саха норуота төрүт түмсүүтүнэн, ыһыаҕынан судейскай коллегия уонна бүгүҥҥү Степан Степанович Алексеев күрэхтэһиитин бөҕөстөрүн ааттарыттан эҕэрдэлиибит көҥүллээн. Күрэхтэһиибит бүгүн иккис күн ыытыллар. Бэҕэһээ Боотур устойуоҥҥа түөрт көрүҥнээн күрэхтэһии барбыта. Ох саанан ытыы, бэрэмэдэйдээх сүүрүү, мас тардыыта уонна 400 метрэҕэ сүүрүү. Бэһиҥҥи күн түмүгүнэн алта кыттааччыттан 19 трактор очколаах Владислав Кузьмин алтыс миэстэ. 17 очколаах Дмитрий Ноев бэһис миэстэ. 16 очколаах Владимир Федоров төрдүс миэстэ. 12 штраф очколаах Айсен Семенов үһүс миэстэ. Уонна 11 штраф очколаах Айхал Бүлтээсэп иккис миэстэ. Уонна 9 штраф очколаах Байбал Друзьянов Чурапчы пока бастакы миэстэ. Онон бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ ким дьулуурдаах, ким үчүгэй бэлэмнээх, тулуурдаах ол кыайдын. Барыгытын өссө төгүл самаан сайынынан, ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Бары боларын. Күүстээҕи күүстээх сабырыйар, илин-кэлин түсүһэр, тыҥааһыннаах күөн күрэс кыттыылаахтарыгар уруй! Уонна микрофону сал